Bangun, bangun, nguda cai sing nyak bangun. Nyan orang bangun to. Ini ngigel apa kerauhan ini? Asik. Betul, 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 betul. Iya, Suksma. Om Swastiastu. Ampurang niki ngejer ngawag batis tiang. Niki ngaturang ayah ring suhu gurun titiang. Wau nika uleman saking panglingsir Sang Aji Sang Perak. Nggih, nika soran lingsir-lingsir nika. Niki tiang Sang Blauk. Nggih, ampun nika, nilai lagi. Aduh, berat niki ten. Kenapa kan ndak orang niki ngayah di jumah pragina, di jeroan pragina, ngejer ngawag yakti. Tapi malih ipun sareng kalih sampun kaloktah, pacang nyén sing ada nawang. Tapi ngaranang tiang demen niki akéh ibu-ibu sané nonton, istri-istri. Karena apa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Suksma nggih sampun nyarengin. Sakadi wau nika mara majedog titiang di pragina rabiné Sang Perak. Jedog. Kondén makenyem. Mara majedog wedang kenyem, ah, sampun manis rasanya. Suksma nggih, kita wedang pahit sedang. Tapi yang ngraosang nak istri napi malih, yadnya sakadi puniki ring mrajan, Resi Gana wénten nata pangwali sané jagi rauh. Sané paling tuyuh, sané paling kéweh, pasti istri-istri. Ya, cara jumah tiang niki di banjar, di pura wénten karya, kurang tiang sibuk. Tung pukul kondén pragat gaéné jumah pamelaib ka pura, di pura magenep jumah gaé. Ngatur ngayah di perantenan, nyapuh, matanding, ngortang pisaga. Lengkap itu. Nah, istri-istri mula kénten nggih. Kondén suud gaéné di kénten, tapi ustané di pura, oh, sampun puput ngatur ngayah, mulih ka jumah magenep urus. Urus panak, kurenan, matua. Tapi né orang yang demen niki suksma sampun kapica galah. Panglingsir, rakyat sané nonton, swastiastu. Ya, raga niki pun salah satu wujud dari hormat, ke rasa hormat kita terhadap panglingsir leluhur sinareng sami. Ya, raga dadi nak muda niki sari tias, hari seni. Hormat kepada leluhur, kepada panglingsir itu wajib hukumnya. Kenapa? Karena kita tercipta oleh beliau. Salah satu contoh niki perbedaan zaman dumun, zaman mangkin, lingsir-lingsir zaman pidan lén kuat-kuat, bisa berumur kanti 100 tiban. Yén zaman mangkin 70, 75 sampun ngeseksek. Napi ngranaang lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat? Karena makanan zaman pidan serba katos-katos. Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Jaman pidan. Yén jaman mangkin napi tumbas, napi aja madaging obat, madaging bahan pengawet, bakso misi formalin, baas misi plastik, buah misi pestisida, kopi misi racun Jessica. Misi sianida. Ampura niki pekatan uni suud ngalih kopi ngeseksek dadong, kopi kedengkit dadong. Dong, dong yén pekak kopi apa jendong, jendong cetik sing gitu ya. Jendong sianida sing, ja pekak misi rasian, pekak cilengak kopi kebus gedong dong. Terpaksa jén dadong obat penurun panas bodék. Dong, bodék dong buat sakit sirah, sakit kepala bén mani ya dadong sakit sirah. Mara bodék ngubat pas dadong yang sakit sirah. Dan nyak dar bodék. Cak-cak ngon bodék template di dandi kita. Kita contoh, lingsir-lingsir kuat-kuat, di sampun pemadi, jadi pengusaha sampun memergi antar. Iya. Oh, iya, terus aja ngomong. Iya. Ini kula sampun telah nih. Yang belum kénten penyanggra sampun jangkep. Napi sané katur, édang, iki semeton, sareng sami, niku semua sampun rauhin kan, jadi, swastiastu, nggih, ya, Allah, nggih, nggih. Tuh, ada yang sini, yang sini ya. Kan bukan masuk orang napi. Takut masuk orang. Aduh. Nak mula tios sampai malih ring jeroan. Niki pamargi ulama nakes sané ngrauhin pinaka manusia sakti sakadi wau. Masalah. Kami usahané jero mangku sampun suksma sida ngrauhin. Suksma. Nggih, nggih. Nggih, rahayu, rahayu. Nggih, nggih, terus. Nggih. Oh. Coba peta ibu-ibu mangkin. Ané paling utama pasti HP. Jadi nih. Oh, aku kan biasa, kan biasa mau balik sih gitu. Ini nak kita, kurang dia nak kita masih. Jadi, mara bangun semangat sing tiang kabar, sing panak nyalin HP nyalin, Bu. Jadi tiang 5 hari sing mulih-mulih sing takon, HP ya 5 menit hilang ke bungut tiang seluk. Tapi tiang aman HP ini. Nah, mulai aku kita tuni semangat, kurang lagi sedikit curhat, kurang tiang mara bangun. Tiang paling ngeliat DJ jelema ternyata sampun lain ke jendela, jangklek HP ini mesuah konten, mesugi konten, sampun metiktokan. Nah, dia anu ngigal dang, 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 gitu, dang, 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 gitu. Karena tiang mara bangun terpaksa, karena ngai kopi niki, ke kedai dulu lo, ngai kopi si jedengke dia. Cang orang cingan kopi, kayaknya bawa pedi cang macing, romang cingan kopi. Dia ngai tuang, yakti. Oh, pada kuat lo, banyakan lo. Eh, mani-mani yén seduk basang beliang nasi di jalan, dagang nasi makacang, nang cau orang nyakan. Gedeg basang kadéna iya ge bisa metiktok iban. Tiang lang si HP, kajangklek di HP, di samping HP, gitu. Gending tiang lagu terbaru niku pang kena tiang nyindir ya. Nyak yo ngayang apa sing. Lagu niki niku karena susah. Wénten, persis kéné budin budin. Kéné sama ukuran dia. Kadang tiang ukuran dia mau jujur. Kenapa? Ini lagu niki kéné. Dis, dis, tek, tuk, cepat, dut, dut, dis. Yo mau TikTok di samping, bang tiang gending, kena tiang pang nyindir yo, pang nyak suwun mau TikTok kan gitu. Luput ukuran beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Matiang malu HP-né pang betikin ngelahang kuota. Pang payu beli baas, payu nyakan, payu makan, dan tusing makenta. Tuh kapain ja ilo, matiktokan, runguang pianaké, runguang kurenané. Yén kurenané ilang, ilo sing matakon, yén HP sing tepuk, ilo ja kerauhan. Ingetang gaén ilo, is bilang bangun semangat, nyakan, nyakan, basang seduk sajan. Ada basang pianak, ada basang kurenan, da ilo ngenehang basang padidian. Tuh, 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 tuh. Mara gending tiang monto, masaut cepok ki kurenan tiang, tiang sing ngomong, awak nyantanu. Langsung tiang kepoang kopi di tiang ngambang sing belum. Tapi tiang sebagai lelaki harus menghormati seorang wanita karena wanita adalah seorang istri, ISTRI, ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Tuh. Makanya jangan disalahkan nak luh demen ke sablon. Eh, salon, salon. Karena dia ingin tampil cantik di hadapan suami. Cara tiang sebagai nak muani harus siap menjadi seorang suami. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Ya. Kan demen nanti. Cara tiang kuda mang ngalih gén jalan ka jumah ka kurenan ka Bangli apa konya. Tentuné daguan ja ngigel ka Bangli. Bekelang 100 sing dadi belanja. Makan tahu di jalan. Tapi kurenan tiang biar sing yang begaé. Dua sang ngalih pis itu tapi dija tiang jang pis bakat gitu. Makané nak mula kénten né, nak luh mula kénten. Tapi malih yadnya niki anak luh né paling kéweh, nak luh né paling kuyuh sekali tias membawa suami. Kenapa? Kadang-kadang nak luh nika dicap menceng karena nak luh nika kalih madué cangkem. Ya kenapa itu? Né duur anggon ngamik, né betén anggon ngamuk. Nak mula kénten. Jadi manisan kenyang. Mengingatkan tiang pada seseorang yang sangat menyayangi dia. Iya. Dadong dia. Ya, dadong tiang kenyangnya manis, cék tiang aé kopi perlu sing ngején gula. Son, kok mau negak di samping dadong, mikirnya nyem kopi kenyem dong, manis kenyem dadong. Kopi pahit gitu. Tapi yakti yang raos nak istri mula kéweh, sakadi titiang niki, mangda jangkep pamargin wali ring ajeng, wénten kabaos purusa kalawaning pradana. Yén tiang nak muani ngajak timpal luh. Minab sampun uning, Gék Sherly uning ya? Gék Sherly. Oh, nika nih, oh, nika berarti betén bakat. Ya. Iya. Ya. Nah. Ini kerauh tuh. Ya. Iya, Beli. Jangan-jangan ini gelar gelur gitu tuh, no? Iya, nak meluk lah, medap-dap. Medap-dap banget orang ayah sih gitu. Ngaba keranjang sih, nah? Pesangan. Inggih, suksma luar biasa. Nah, mula, mula pas, ya. Kéngkén. Upakara ngresi gana. Saja. Artinya kenapa jeneng bondrés suud upakara? Pang semeton sauninga. Kéngkén. Kéngkén sebenarnya jeneng buta kala. Cén orang beli buta kala. Beli. Nah? Nggih. Ih, cang orang di jegég-jegég kéné buta kala. Sorry. Iya, kenapa beli bani orang gék to buta kala? Kenapa? Karena gék to yén né lekad di gumi kan telu. Lanang, istri, ada ben besik. Apa? Gék kedi ada. Ah, kedi to? Kedidian kéné. Ah, jadi nggak boleh lagi tuh, Bi, ketawa, Wi, ya. Ih, yang pakai kacamata nih, kamu ketawa, kamu ya. Aja nih, ih, nggak inget kamu dulu, eh. Tawang. Hijau. Tawang, beli nyén, eh. Nyén tuh. Eh, mitra ancang pidan, no. Aja nih, pidan. Sekan man mitra. Pidan. Kalau boleh mau mitra, oh, kénten, apa dah? Mau palu. Sing! Apa mau palu, tapi jangan salah tuh, luar biasa suksma niki, Manjari Angga, sanwenang karya, oh, suatu kehormatan raga bisa ngidang raga ngatur ngayah dini. Saja. Oh, luar biasa, ternyata luar biasa tawang beli. Benar. Weh, penyanggra luar biasa, jam kuda cang makadigi dini. Kaduda. Jam 8 cang bedini ternyata luar biasa nggih. Dengan kija nggih, rahayu. Ngaji mah dagang sembako. Aduh. Selembadang kotor. Tadi saya nak walek kita cara paling luwung aja. Ah, jadi itu jam 8 cang mau teka dini ternyata luar biasa. Luar biasa, kéngkén. Weh, mau payasan di tengah tawang beli. Penyanggra luar biasa, teka kopi, teka wédang, teka jaja. Seluruh Bali ngatur ngayah cuma dini di jerone aji kan man kopi luar biasa. Apa? Pahit mekilip. Kan mula nagih, tanpa gula, tanpa gula. Ah, jadi iya, Bu, yén nak mula request tanpa gula, kéto mapayas sang lantas itu. Coba rauh berabin to Sang Blau atau tonang, ngaba wédang peh Déwa Ratu misi ngorta projak semetoné. Nggih. Tolih ané baju barat to nak lu pernah muani kéto ngacang. Begitu. Ya teko lantas semetoné bin besik. Nggih. Eh, Bu, teka mau, teka mau, sing tawang ané baju barat to nak béncong kéto ngacang. Cang kok nyarang béncong. Haha, sorry. Mana apa? Sing béncong. Apa? Bancé. Bancé. Ah, jadi jangan salah cara ni, jangan cewek lo, Bli. Ih, ya né diajeng mara cewek asli. Cewek. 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 Coba cek pasti wék. Iya, cara cang. Oh, sing cewek. Apa? Cedok. Apa cedok? Cek ngelendok. Ini ngelendok. Luar biasa, oh, ternyata penabuhnya ganteng-ganteng banget ya. Apalagi tukang kendangnya itu. Iya, rahayu sayangnya. Oh. Mula dua dia, Cik Blau mula ngalih pragina. Adi kita? Né kéné-kéné, Bu. Iya, jangan salah. Udah rencana kan nak sering jagané sareng Aji pun sering. Saya jak Cik Blau. Iya, jangan masa nih ngigal, ngigal. Mana nak Cik Blau udah manjak béncong. Enggak lah, iya, sorry, bungut cang gauk jak rabin atau ton monto cantik rabin ya. Iya, nawang. Iya, nawang. Ampura iki terus tiang nih, gé, gé. Apa? Coba takén sira aja pesengan sebenarnya Aji Perak aslinya. Oh, asli Aji ya? Kan awang Aji Perak, Aji Perak. Oh, oh. Ini gitu. Sing ingat ada anu. Sira Ji, ampura Ji. Ketut. Ketut. Arka. Arka. Oh, kan benar, Sang. Oh, Sang. Sang. Berarti Aji ini menciptakan, oh, anu tuh, glindir tuh. Sang Ketut Arka. Sang. Boleh numbas iki, di 700 iki. Wah. Sing ngaé iki Sang Ketut Arka. Yo, yang di Jawa kan Arko. Apa Arko? Ya, nawang mau duwe perusahaan di Jawa. Apa? Sang Ketut ini disingkat SK. S. Arko. Aja, ini tapi luar biasa, yang penting raga suba mangaturang ayam mai, hibur mai sing gitu. Tapi saya bisa oke, ini cak sing nawang. Nawang, Sang Blau, Sang Blau kan. Sira Sang. Nggih. Nggih, Prajani. Adi belok adi rabin takon. Sira be modus kan beli nenek, no? Aduh, sengsak. Mana jak sirap sira? Yakti sira pesan Sang Made Juni Putra. Oh. Dija dekat. Bah, nek jak ngoto sekan asal benepuk nak mone bagus kemau ya. Ci yang ngerti nek orang kayak ini jomblo gitu nya nawang cang man jodoh dini sih. Cang sing memilih ngalih calon kurenan. Ada sing memilih? Yapin bagus, yang penting sugih. Ah, jangan salah ngerti lah. Lo kira gigal lah. Oke. Selat caru. Ini mau membedakan yang mana buta kala dan yang mana kalau sebenarnya. Bungut kalau sebenarnya, mapan tumben ngaturang ayah mai ngibur mai. Jadi memperkenalkan diri pang tawang jak di dani semeton. Anggo keluarga sareng sami sadaya wénten mriki. Nah, nah. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Maka dari itu perkenalkan dumun nama titiang. Ya, nah, nah. Ida Ayu Putu Serli Rojali Asyanti Ratu Joda Angelina Jolie. Ida Ayu. Ih, itu kan namanya gé. Ih, kamu nggak tahu ya? Nah, kamu tahunya gé Serli gé ya? Ulang, ulang, ulang. Ini, ini, ulang, ya. Ida Ayu Putu Serni Rojali Asyanti Ratu Joda Angelina Jolie, biasa dipanggil Gé Serli. Mun ané lah KTP ulung nika sira? Ah, ada masih Ida Bagus Ketut Badro. Wah! Bohong! Ah, nggak boleh lah gitu, dan dia jero mangku, insya Allah, bohong banget, nggak boleh lah gitu, lagi Serli. Eh, aku bos ngayadan, bos joh ulin Badro dari Gé Serli kan joh. Balik sing Badri Waryaningsih. Ngai-ngai, nggak boleh gitu orang Gé Serli. Jadi Gé Serli beja so ninggal lelen gitu. Nih, tapi niki, Rau. Aduh, tentang napi niki? Sing ada apa? Nak sun nunas. Oh, menggeruduk kan sebetulnya. Oh, apa nunas niki sami? Iya. Oh, tiangnya dulu. Itu jangan. Niki kenapa sama nyanyi? Eh, kamu tukang keceknya. Tepuk Bendini. Eh, ingat saya kamu waktu ngangkat 5 kali menjuduk, tetona. Hele. Eh, kamu mau nanyenin, oh? Iya. Sini tak suapin ya. Biasa, biasa begini, ibu nak mani bagus pasti nih ibu-ibu sing rumah. Ih, bukan, bukan cek rumah ibu-ibu, Cina nih ibu-ibu niki ya. Iya. Luar biasa cantik-cantik, patut jam memenya rumah. Tapi agak ada perbedaan nih. Ya, apa? Niki ibu-ibu niki kan, oh, gek-gek niki nak langsing-langsing. Langsing. Ya, meme cang jumah nak len potong nih. Kenapa? Cara paralon. Ini paralon. Paras ayu body cara galon. Gitu meme cang tawang beli, ya. Wih, limane gede, awaknya gede, jetnya gede. Ya ajak cang meme cang ngomong ke tukar deh. Iya. Ngisi ngentut nih, ngentut nih. Iya. Ah, aja dia ngerti. Ih, Winya ketawa lagi. Iya. Maaf, udah beristri? Sampun berkeluarga? Oh, belum. Yes. Aget. Iya. Ya, Aget kan belum berkeluarga kan, dia nawang jodoh. Tapi gitu. Dia menyarankan sareng belinya. Kenapa? Tolong dipikirkan dengan matang-matang. Kenapa? Yén kanti nyuang niki, mangkin kari idup nu ngidang ulang sing engkén. Maksudnya? Di mati kéweh. Maksudnya di mati biasa linjang. Yé, ngaben. Ngaben. Engkén cara ngaé lembu bencong tuh. Engkén. Banyak bencong kok ban lembu engkén. Ya, gitu biasanya lembu. Pada saat nganten bermasalah. Nganten? Siapa sih namanya? Eh, yakin, yakin, ini siapa, siapa, siapa namanya sih? Sang Putu sira? Sang Putu Adiatnyana, misi mbok kerang bunga di depan. Sang Putu Adiatnyana, jantung Gus Badro. Wah! Enggak lah. Ih, bohong banget Gek Serli. Aja deh, masa nggak boleh lo kamu gitu dukung cang bedik lo beli mumpung apa nah santunya lagi jomblo gitu. Ya, nak aluh ngubuh tiang nika, nggih, beling sing beli sotek sing. Nak aluh ngubuh tiang. Sing gitu. Aja deh ngerti nah, tak tenget-tenget. Nih, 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 protes mara wedang pahit nih, wedang, nih, wedang. Sing pahit. Hah? Ah, ini aing aing, gen. Oh. Satu. Kamu sampun kerja? Ring dija makarya? Oh, ring villa. Oh, pantes. Di Villa Oyo ini kan? Sing! Villa Oyo jeneng, Mo. Emang kamu? Satu. Ya, boleh kenalan. Nampi. Tawang beliau. Jangan heran ya. Kenapa? Ané ajak yang mengenal itu, né jijik ada di samping. Yang mana ajinya? Eh, aji néné, no, né kedék néné, no, nyak fotoné cara ogoh-ogoh, no. Ogoh-ogoh. Ih, jangan salah tuh, tolih beli fotoné cara Vespa. Apa Vespa? Bodi gedé knalpot cenik. Iya, dia ditekankan oleh ibu. Membayangkan knalpot. Eh, ibu mah duwé rabi nih kan? Oh, dan kadén. Eh, misi ditekankan sama dia. Iya. Kéngkén knalpot cenik tuh. Kadang-kadang itu adalah awal dari segalanya. Maksudnya? Knalpotnya cenik. Terus? Coba ini. Enggak. Ini pusing. Ngajar, ya, kita ngibur aja. Iya, semeton titiang sareng sami pamekas sané wénten mriki, para ulama titiang sareng sami, sang sané duwé karya sareng sami, sané mangkin titiang ngaturang hiburan lagu Bali. Lagu Bali. Sadurung titiang matur tembang, titiang perkenalkan diri, tiang artis Bali, nama titiang Ayu Saraswati, dan inggih adik titiang yang bernama I Gedé Bayu Pinaru. Sing Bayu Pinaru. Banyak. Ketut Songo Ribek. Satu buah lagu saking titiang, tembang saking Dek Uli, tembang yang berjudul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Wah, ubah ada lagu namanya. Wih, ternyata ada artis megambel. Iya. Artis Jakarta. Iya. Selesai ngenah di film kartun MNC TV. Iya. Ngisi muka Bang Supu. Yang sabar ya, Bos. Ya Allah. Iya, saya. Ih, luar biasa loh adik-adik yang menggambar, tak kira yang tadi nak lingsir-lingsir menggambar malah kan sing seledet, ya kan? Nah, aku lo gitu. Ajak, ayo nyanyi sayang. Sayang mau, kamu mau nyanyi apa mau nyonyok? Eh. Saya kan mau nyonyok awak puyung terus sing silur. Iya, awak-awak puyung sing silur, jangan salah orang nyonyoknya ya ada mereknya. Apa mereknya? Eh, ibu-ibu ini merek nyonyoknya merek Nokia. Apa tuh? Nongol indah ketat asli. Yén cang lén. Apa? Merek Samsung. Apa Samsung? Sambuk jak busung. Samsung. Ayo. Bangkung Ngamah dulu. Kesannya nonton penabuh yang bagus-bagus. Iya. Sampun urusannya aja nih saya. Udah selesai, Mang. Aja. Ya, ya, ya. Ya, jangan. Motor kena merah. Tapi, Ci. Bisnis aku. Bisnis aku. Ngai-ngai, kan. Sangkaning rasa tresna kliwat kapining beli, kecep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka, ah, Santu ke mana? Santu ke mana? Oh, mau ngajeng? Oh, nggih. Éling nika nasi jinggo wénten nggih. Semat kalih ulam ayam, semat tiga ulam babi, semat papat sampun ngajeng. Apa tuh? Ceper nika. Ané paling jahat semat besik. Apa tuh? Wangén. Ulian rasa tresna kliwat kapining beli. Ajab dogén beli ajab kapining déwék katiang. Ija tukang keyboard mati néné. Sing nyetel. Oh, anu nyetel. Ulian rasa tresna kliwat kapining beli. Ajab dogén beli ajab kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka batu mamah gula. Bukan iku. Nelponin beli. Iya, memang lucu. Stop, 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 stop. Sayang, kenalan dulu, siapa namanya? Siapa namanya? Siapa? Cekol. Ada jelema dong. Bingung dia. Iya. Siapa namanya Cekol? Awak sing cekol, dari postur sing mungkin madan cekol. Eh, serius, apa namanya? Enggak, aku nanya kamu, kamu ngapain lihat temenmu? Ah, bani koné nyuang néné ketua ngocang. Tapi di antara penabuh alit-alit sareng sami ada né paling muda. Oh, paling muda. Iki Swastiastu. Iki paling muda pemimpin. Eh, oh. Mara mau umur 16 tuh. Apa 16? Itu lé né pipit né sujén yang kedua. Sing sujénan. Kenapa? Perok. Eh, ngawag-ngawag gén. Mana lisir ora sujén. Kenalin, aku Gék Sherly. Kamu masih kuliah atau sekolah? Aku sekolah. Apa ciplok? Eh, buang néné, no? Apa, apa? Apa kan? Ciplok lah, ciplok gitu. Eh, ya niki-niki sing cukup ciplok. Mana apa? Caplok. Emangnya cang apaan, sorry. Aku Gék Sherly. Aku masih kuliah. Kamu ngambil jurusan apa, sayang? Kulineri. Kulineri. Aku ngambil jurusan akuntansi. Apa? Kamu tahu akuntansi? Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Gaya aja boy Badro. Wah! Badro, Badro nggak boleh kamu gitu, Gék Sherly. Jani Gék Sherly béjak yang basa Jigal merelé. Iya. Badro. Sayang, 6 ditambah 1 berapa? Eh, jelema matakon, eh. Aja néné, nah, iya. 6 ditambah 1 berapa? 1. 6 ditambah 1. 7. Tujuanku ke sini adalah mencintaimu. Asik. Akhirnya payu tercipta karangan bunga misi. Kéngkén. Ini ada beli mana? Alit. Alit. Alit, Alit namanya ya? Oh, Lolit. Selamat menempuh hidup baru, Beli Lolit. Jantung Gus Badro. Hei, bohong banget. Ah, gaya aja gitu, cang, aku orang langsung cuma. Nggak ngerti nah, Wi, Wi. Seandainya kita dijodohkan gitu, kamu asli dari Bangli? Bangli mana? Bangli sini? Oh, seandainya kita dijodohkan, kamu mau nggak sama aku? Skip, skip. Ah? Oh, nggak mau. Kok tega banget kamu mengkhianati cintaku? Aku nih udah serius banget sama Lolit, tapi kok dia nggak mau? Ini ada nih. Ya, Lolit. Lolit. Nawang, do, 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 do. Adi dah. Boleh ada anu ke depan Lolit. Ali Lolit. Lolit itu jenis. Oh. Eh, emang kecil. Ben sekan dengan kamu. Aja nih. Nggih. Ini lunga kan, kija niki. Kan kalian kan ibu-ibu, demen mau cak brondong dong. Lunga kija nggih. Oh nggih, alon-alon nggih. Nggih. Oh, ngajeng, ngajeng dumun nggih, ngajeng. Nggih, ngajeng, ngajeng dumun nggih. Nggih, nggih, tiang nunas sareng sami ngajeng, ngajeng nggih. Ngajeng, ngajeng. Nggih. Oh, durung. Nggih, lebos tiang lebos. Nggih, ngajeng, ngajeng, ngajeng. Cang matakon, nggih, igal sebenarnya apa kundangan main ini? Aing pokoknya orin ngajeng ida dané bila perlu son ngajeng budal, budal. Aduh, gitu. Main ngal mulih. Ngal mulih sing dadi gitu. Ah, ini acara luar biasa. Acara luar biasa. Raga niki nih Tangkil mai. Nak ngaturang ngayah. Ngaturang ngayah. Ngibur nunas ica mapan upacara, apa dane pangresiganan sampun sida mamargi antar puput marikanang yadnya. Benar. Jani-jani tetujon di Bali sing ada delen ada madan dadua. Apa tu? Nunas ica. Apa tu? Nunas ngidih ica kedek pang prasida pagedek pagenyung sareng sami pamekas sangga keluarga sareng sami duaning sampun puput karya mangkin prasida pagedek pagenyung ngalanturang piodalan sane jagi rauh malih kalih rahina nggih. Benar. Oh. Betul, tujuan. Tawang lut yo. Tapi, nah, Ibu request. Oke deh. Purwakaning nggih. Purwakaning. Sekarang gending nih. Biasanya lingsir-lingsir kan gitu gendingannya Purwakaning turun tirta. Oh, rabine niki Ji. Iya, Ji napi ya? Oh, apa napi perkembangan Arko gitu. Rapi ini. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi. Nah. Lagu apa nih? Lagu duet. Ade suba. Nah, bukan ya. Magending sekan, magending kene, Bu. Saling isi. Aduh, ngerah pragina sing dari setel tuh. Nah, ewah mula ngajak anak lu. Cara lagu kene. Lagu apa? Lagu ni Mang Trianti tu. Mang Trianti. Mula sing aluh yen ngajak nak elu. Maksudnya? Len suba tuyuh jag pragat kena piso. Mengkekerang beli gitu. Kama mai mabuluh. Kengken. Pang pipise mabuluh. Saja. Nu masih bibih iluhe bujang. Kene pelih, keto masih pelih. Sing taen beneh jeg pragat memedih. Mangkengken beli setan jumah. Ane tiang dadi bondres. Kengken. Ngibur anak stres. Disubane ka jumah, beliane stres. Ulian kurenane, cara cengceng kebes. Kengken. Uli semengke peteng, memunyi sing keles-keles. Kenapa cakep itu? Karena beli sewai-wai beli sing taen ngoyong jumah. Patuh masih cara cang, cang nak bisa masih magending gitu. Ini jangan salah, ini fenomena di masyarakat. Fenomena. Oh, fenomena di masyarakat. Oh, iya nak mara-mara nganten tuh pasti len gending nih. Mara nganten mengelah gendingan sendiri. Tiang demen nampingin beli, ngayahin beli sebilang wai, nampingin beli kidung tresna, rikala lakar sira. Raga pada tresna. Tuh yen mara nganten. Oh, yen penganten? Bang nganten makelo lantas sampai umur pengantenan 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun. Oh, apalagi cara beli. Urane sing taen jumah, pragat kepisaga, pragat macegi, pragat ngalih hiburan gen. Bener. Len bin lagune. Lacur tiang nu mitis dadi anak elu. Oi, bah lirik no. Lacur tiang nu mitis dadi anak bencong. Alah, seni atau anak lu masih sip-sip bulu, ah. Sebenarnya, apa? Aji perak nak boleh tulis sentimen ya, ge. Kenapa? Cang mau gini, umah nyanyang tutuh. Ada untuk pergi ngejar nyanyang ya. Nang nyén nawa menyek liwat cang kemu dasar. Nah, pokoknya oleh bos, darah Arko sih. Tuh, ge. Nganten mai ke umah beli matuyo. Kanti semangat mah perabot, tusing telah-telah gaene kanti kepeteng. Kanti sepangan tiang mesuki. Yen gek dot nawang, cara yang bernyanyi dengan baik. Kegen. Cang ajak penyanyi. Oh, ajak penyanyi. Spesial didatangkan oleh Lik Blau dari Sayan Ubud. Oh, kan gol. Nah, nggih, ané ngelah koron sesan niku. Nih, anu, pragina topéng uduh. Pragina topéng sing matapel nih, Bu. Iya, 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 aku tuh juara nih. Iya, iya. Rahayu, iya, rahayu. Jagi wénten napi niki? Listrik mati, sing dang mati. Ada, ya, ya, Bapak. Eh, jangan mati ini dia, Be. Serius dia. Eh, agat, agat listrik mati. Sing, sing, daripada Aji mati. Nak nu hidup. Segan mati. Matur suksma ring semeton titiang niki ring jagat Rumah Sakit Bangli. Eh, ring Taman Bali. Ya. Rejak boné kan hidup. Oke, yang penting semangat. Iya. Semangat nggih, semangat. Semangat. Rahayu sampun sukses karyané hari niki. Inggih. Titiang Patih Teres jadi menghibur. Ya. Yastun kadi pemulaan sasih kesanga nggih, Ji. Napi nika? Langah-langah ten napi. Penting. Ya, kijak ada ngigel, Dek. Inggih, dengan lagu Pancoran Matatekan Batu. Semangat sekan gong sarengan nggih. Kéngkén nak mengkedén cak liu, kéngkén. Masih génjék. Oh, iya sih. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Asik. Saja tiwas beli tusing ngelah umah. Reraman ati dot ngalih mantu sugih. Sing setuju anak tiwas cara beli. Kema suba né jani adi magedi. Dapang suba déwék beli nyakit ati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu umah matingkat. Buka songgané, pancoran matatakan batu. Ngapang man masih tres-tres-tres-tresané. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Kondén karuan adi lakar nemu bagia. Depang suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli ngidayang mangalih somah. Bantes magobet lamun adi palakutus beli nu nyidayang ngalih. Kenya, hoi, hoi. Dorare, rarora, terarare, terare, rarora. Dorare, rarora, terarare, terare, rarora. Melodi. Kema suba né jani adi magedi. Depang suba déwék beli nyakit ati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu umah matingkat. Yo! Buka songgané, pancoran matatakan batu. Ngapang man masih tres-tres-tres-tresané. Kompak, hei! Disubané adi ngojog anak sugih. Di linu nyidayang ngalih. Gejek, hoi. Torare, rarora, terarore, terare, rarora. Torare, rarora, terarore, terare, rarora. Matur suksma. Tepuk tangan. Matur suksma. Rahayu, rahayu. Saya kira Anda bisa sedikit-sedikit. Ternyata banyak sekali. Terima kasih, Beli Samplir. Terima kasih. Lanjut nih, Medan. Apané mapantegan. Meli baru tusing ngidang. Lacur. Lacur ini. Tiang nemitis dadi anak muani. Nganté mai ka umah adi mantu yo. Oh, ceritanya, ceritanya. Semengan kanti tengai ngumah celana, kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanang beli makure. Bangun, bangun, ngudep cai sing nyak bangun. Nyan orang bangun tuh. Orang enak kan. Terima kasih banyak. Saya kira tidak bisa. Yén ngoné liu bajang-bajangé di Taman Bali. Ngudep cai sing nyak bangun. Biasané rabiné nutup ten, sing penting magending kéto. Ulian tiang sesai, uya anak béncong. Ngadi barang tiang sing nyak bangun. Gék Seli, oh Gék Seli. Nih, tapi makin. Terima kasih, Aji Seteres. Tepuk tangan buat Aji Patih Seteres, ya. Terima kasih. Semoga semakin seteres. Dan semakin lais. Jangan kalau menari patih-patih saja. Dagingin bondres. Ya, biar sama seteres. Ya. Bang masuk hariané gitu, bungut ya. Hah? Alah. Ya, tanggungan liu saja. Balik tondén berangkat, cicilan tondén lunas, panak tondén mau pampers. Aduh, liu saja, hajat aja. Hei, hei, kamu nggak boleh gitu di Jawa tuh orang ngayah nenek nang. Ring jeroan Aji Perak nggak boleh lah gitu. Jeroné, produsen Arko. Aja nih kamu nggak boleh gitu, canak bang orang ya sang blau esan. Enggak. Atau orang ayah tulus ikhlas, cang binjap di peta ada sesari, tunah, cang sing sesari yo. Cang mau metakon, ah. Ji, Ji, sang blau, sareng kuda, masih muda sareng kalih. Oh, raka capung nih kang. Wah, gen. Itu tetap bang orang, ruang beli tulus ikhlas, apalagi raga pada pergina sareng aji, nggih. Iya. Aja nih nunas, sing gitu-gitu, banyak. Sing nunas. Sing. Nah, artinya di peta di ada ya tunas, di singnya biasa. Oh, biasa engkén tuh. Nagih. Sing dadi kéto mak beseken raga nak tunas ayah apa beli pergina. Aja nih. Jangan pernah menyebutkan kuda budget kita di hadapan dia. Karena yang kanti raga nu cuma anggo Arko nyin. Cuma anggo Arko. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Eh, cowokku lagi ulang tahun loh. Wah, ulang tahun yang spesial. Sweet, sweet seventeen. Merayakan ulang tahun dengan Resi Gano. Spesial sekali. Eh, ya, happy birthday ya. Semoga panjang umur sehat selalu. Yang ke-17 tahun sweet seventeen. Oh. Ih, mara tumbuh bulu ya, sing, no. Artinya kan, oh, berarti sudah, oh, memang pituduh Widi. Umur 17 tahun langsung dikenalkan dengan bencong kan? Ah, jadi bencong nggak boleh gitu. Ya, requesting. Ya, nanti DM aja, ya. Share loc aja, ya. Sebenarnya inilah pelajaran buat Beli Lolit, nggih. Pada saat umur 17 tahun, diberikan sosok gegodan. Cara menghilangkan gegodan ya dengan Resi Gana. Artinya pada saat éling mau, oh, ulang tahun ke-17, raga ada gegodan, kok, tapi angkat bang Resi Gana. Jawa kan ya. Nggak kok, aku serius, aku cewek kok. Nggih. Nggih, kalau saya, kalau siapa tahu kita kan kalau ke depan gitu, siapa tahu kita jodoh gitu. Kan main cang nganten gitu. Oh. Resi Gana masih? Ngarsi Gana aja deh ngaé-ngaé gitu. Ayo, wénten menyanyi yuk. Biar begini. Biar begini. Nah, niki Aji nak request. Request apa? Joget. Oh, joget. Joget bumbung suling besi. Artinya? Nganten buung beling sing misi. Sayang, tukang calung di belakang, nanti siap-siap ya. Yuk, tari pergaulan, joget bumbung suling kayu. Nganten buung beling payu. Oke, sayang, saya jadi ide, urusan. Sekarang acara nanya, kita selesai. Ayo, ayo, hibur, hibur, hibur. Asik. Mas Ola. Ané cén rabiné, selang rabi mau gek nggih. Oh, nak bang, oh. Pada ada, aduh, niki pian. Asik. Wow. Iya, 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 aku, iya. Iya, sesuai nih. Aman kok, ya. Ayo, lagi, lagi. Nah. Asik. Ah, saya itu sih, saya aja apa ini? Oh. Masalah, masalah. Miring, ah. Ah, gitu. Iya, iya, betul. Ini masalah gimana? Aji ini. Iya, tak Aji terokan, ayo. Ayo, nah. Aji. Aji. Ya, satu, satu. Nah, perwakilan, perwakilan, jebos. Asik. Ya. Asik. Galak ternyata. Ye, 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 ye. Asik. Iya, sesama tanggul. Ayo, Aji, ya, yuk, salah, yuk, sih. Enak, ngigel apa kerauhan ini, enak. Asik, cocok lagi. Terus. Asik. Ya, langsung. Oh, apa nu muncul nih? Apa nu muncul? Ulap, ulap, ya, ulap. Ulap. Ya, alon-alon nih. Siapa lagi, yuk? Iya, tadi. Iring, sekolah coba. Ah, jebos, mantan. Ayo, now. Belek. Sok aja. Kenapa, kenapa? Cek lauk. Betul, aku nampak pagi ini. Betul, betul. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Ayo, nah. Kenapa? Lagi, lagi. Ya, sini balik, sini balik. Ayang lu. Kene. Ada. Ada sana-sana begini. Uyang-uyang aja no. Wah, ngidam ke bang panahane nah. Asana cang beling deh. Ora joget mondok beling. Mungkin sebenarnya nih. Ada. Sayang, aku beling no. Se, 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 se. Bong beling, bong, bong, bong. Enggak. Seduk basang no. Ada seduk basang, seduk basang, bo. Saya go do. Tawang, Bli. Enggak. Ini Aji, ini marang ibing. Weh, Dewa Ratu cang terus nolih kemu. Eh, iya rabine wau totono. Oh. Oh, cang pengalaman. Pengalaman, enggak? Ngigel di Karangasem gitu, bo. Oke. Ngerayu bapak-bapak sing kawin, sing tawang sampai ngadi ibu nih bungut cang kau. Nggih, oke, tenang, pokoknya tiang nak muani, nggih. Tapi ya, pokoknya saya percaya, periksa, pokoknya. Tapi beli penasaran. Penasaran, engken. Jejeh sebenarnya. Ane orang jejeh? Sang tu ngibing itu. Oh, sang tua? Masih kene-kene itu. Ah. Jangan-jangan sang tu satu perguruan ya? Enggak lah. Alah. Oh, sang tu, iya, nanti follow IG-nya, Gek, ya. Nah. Gek Sherly Liku Kemenuh, ya. Iya. Niki ajinya. Aji nika, nggih, swastiastu, Aji, kenalan dumun. Nggih, calon mantu, Ji. Karya ampun sana mangkin sang tu Gus Badro. Aja nih. Pamekasnya jadi nah, segitu. Terusan coba. Oh. Ada raga ya, satu apa serem dunia raga sisi serem-serem gitu. Oh, pamekasnya rajani raga ada ngaturang ayah dini. Ring wewidangan pamekasné ring jeroan The Master of Produsen Arko. Ya, Monica, ya, titiang. Loh, mapan pamargin yadnya suba majalan. Upakara pangresiganan nak suba majalan antar. Saja. Kapangrauh, Sri Upasansi suba masih nyaksiang pamargin upakara. Bang Patuh masih lo gek ngajak beli. Sekadi sang manusia saksi memberikan doa restu. Benar. Mugi pamargi yadnya kabenjang puput sida mamargi antar. Tur sida Ida Betara sané malingga linggih ring ajeng mapica rahayu ring pratisentanan. Kirang langkung sinampura. Nah, pamekas né. Apa tambah titiang matur suksma ring sang adué karya tan lali tunas, tan lali tunas geng rena pangampura. Aja. Sampun majanten akéh sané nénten manut ring sajeroning arsa pikayunan. Nah, Titiang Saplir. Titiang Gék Serli. Lungsur mapamit. Sina bantuk Brahma Santi. Inggih, pinaka wasanané ngatur titiang sina bantuk ngaturang Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Jalan.